Di'ak, ami nu'udar sarani, ami kontente tanba primeira vez ita-nia Santu Padre mai vizita Timor, ita sarani kontente halimar. Depois, ita hanoin loos Amu Papa foin mai, maibé ida uluk mós mai ona vizita ita, ne'ebé daruak ita mós sarani kontente halimar. Sentimentu ida agora kontente tebetebes tanba Santu Padre Papa Francisco mai vizita ida-ne'e, hanesan joven sente orgullu no kontente tebetebes. Katak ami nu'udar sarani, ami sente loba ka kontente tebes, tanba ita haree ba ita-nia konflitu ka problema hirak ne'ebé mosu iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Ita sente nia mai ne'e, ita sente orgullu tebes atu nune'e ita, oinsá mak ita buat sira-ne'e bele iha komutasaun ka bele iha mudansa. Hodi nune'e ita-nia nasaun ne'e bele ba oin ne'e, ba futuru oin mai la'o ho di'ak liután. Tanba ne'e nafatin ita hotu nia orasaun atu nune'e ita-nia Santu Padre mai vizita ita ho kondisaun, situasaun ne'ebé mak konfortavel. Tanba ne'e husu ita hotu nia konsiénsia atu ita bele nafatin hasa'e orasaun, hodi nune'e ita-nia Amu Papa mai karik, ho bele situasaun ho kondisaun ne'ebé mak konfortavel nafatin. Tuir ha'u hanesan foin-sa'e ida, nu'udar sarani katólika ida, sente haksolok no sente kontente tebetebes ba vizitasaun Sua Santidade Papa Francisco mai iha Timor-Leste ne'e. Hanesan sarani, ha'u-nia esperansa mak ne'e, nafatin timoroan iha moris iha hakmatek nia laran, iha dame nia laran, liuhusi vizitasaun ida-ne'e ha'u sente bele lori, bele iha mudansa. Hanesan joven ida, sente kontente tebetebes, orgullu, Amu Papa ninia vizitasaun ida-ne'e, bele partisipa direta. Espera katak ida-ne'e bele lori ksolok no grasa boot ida mai sarani katólika Timor-Leste. Di'ak, hanesan juventude katólika Timor-Leste sente orgullu no kontente tebes tanba hanesan iha tempu pasadu ita-nia Amu Papa São João Paulo II mai iha Timor ho momentu ida ne'ebé ke ema hotu-hotu iha ta'uk nia laran, problema ne'ebé mak ita hasoru iha momentu ne'ebá. I iha tempu ida agora ne'e, Amu Papa, Sua Santidade Papa Francisco, mai halo vizitasaun iha ita-nia nasaun RDTL ida-ne'e. I mai mós fó enkoraja ba ita juventude katólika sira, hodi banati tuir apóstolu Na'i Jesus Kristu nian. I iha vizitasaun ida-ne'e mós sei hatudu mai ita dalan oinsá mak Timor-Leste bele dezenvolve di'ak liután ho nasaun sira seluk.